24ora.com ta sigui ku su kobertura aki for di Miami, unda ku den e fin di siman aki tabata tin sigur bastante preokupashon pa loke ta trata personanan ku no ta dokumentá. Ta trata aki di un lei di e gobernador di Florida, pues e no lo konta solamente pa Miami pero den ful estado di Florida, esta señor Ron DeSantis. Trata aki di un lei di imigrashon nobo. E partinan mas importante di esaki ta ku lo tin multanan hopi mas halto pa hendenan ku ta emplea hende ilegal, pero tambe lo tin multa pa hendenan ku ta asta transportá personanan ilegal den nan outo. Durante e fin di siman aki por a nota un gran kantidat di persona riba kaya, riba kaminda, na kaminda pa otro estadonan, mirando ku nan no ta sinti nan mes safe mas ku e lei aki ora ku e wòrdu introdusí. Un otro área ku tin hopi preokupashon, no solamente di e migrantenan, pero tambe di e personanan ku ta empleá hendenan, spesialmente den áreanan di por ehèmpel konstrukshon, ta e eskases di empleado. Ya kaba tin un eskases di empleado pa traha den diferente área akidanan na Florida, espesialmente akidanan na Miami, área aki ku nos ta aki downtown, tin un boom den loke ta trata konstrukshon i a kaba den e fin di siman aki e empleadonan por a nota ku ta tin ménos kolega presente. A kombersá tambe ku diferente persona ku ta empleá personanan di konstrukshon i nan a sinti un diferensia kaba. Si nos mira nos tras mes tin un konstrukshon andando di un tower nobo i aki tambe konsiderablemente tin ménos trahadó mirando ku nan no ta sinti nan mes safe i ta disidí di bandoná estado di Florida. Florida naturalmente su ekspertonan den loke ta trata imigrashon ta mira ku probablemente lo bai bin algun kasonan den korte pa asina ki purba di frena i òf kambia e lei nobo aki di Ron DeSantis. E lei nobo aki a wòrdu registrá bou di e nòmber Senate Bill 1718 i el a wòrdu kreá segun e gobernador DeSantis pa por kombatí e krísis ku presidente Biden a krea na e fronteranan di Merka. Trata di un lei di 43 página. Algun di e artíkulonan den e lei ta indiká ku kualkier persona, kualkier kompania ku tin mas ku 25 empleado mester usa e sistema E-Verify ku ta un sistema online ku lo chèk e estado legal di e empleado. Si akaso e kompania no kumpli ku e sistema di E-Verify, nan ta haña un but di mil dòler pa dia pa empleado. Tambe e lei aki ta rekerí pa hospitalnan kolektá i raportá informashon di salubridat públiko di personanan ku no ta indokumentá i ku ta akudí na e instansianan aki pa ayudo. Segun e Departamento di Imigracion akinanan na Florida, ta estima cu tin mas o menos 800,000 persona indocumenta cu ta biba na Florida. Hopi di nan ta traha den e sectornan di agricultura, construccion of tambe den ayudo di cas. E ley aki tambe ta duna e estado 12 miyon dollar pa asina transferi migrantenan pa otro ciudadnan den e pais. Otro aspekto ku tambe ta halando hopi atenshon aki na Merka i no ta spesífikamente den e área aki di Miami, Florida, ta e área na frontera banda di México. Ta asina ku tur e leinan ku tin di haber ku Covid a stòp di wòrdu implementá i esaki ta hasi ku aworakí mas hende por bai drenta Merka ilegalmente. Durante e leinan di Covid, e leinan di emergensia, Tabata tin e asino Título 42. Esaki ta hasi ku Merka por a nenga personanan asta ku ta pidiendo pa asilo polítiko pa drenta debí na motibonan médiko. Mirando ku resientemente tur e leinan di emergensia a kaba òf a stòp di wòrdu implementá, ta hasi ku nan mester laga e personanan aki drenta Merka pa asina ki pidi asilo. Durante e fin di siman aki por a nota un gran kantidat di hende adishonalmente a bini na fronteranan pa asina purba nan suerte pa por biba e American Dream. Pa 24ora dot com for di su desk na Miami, ami ta Mark Benson Dens.